Шупашкар урамӗсем тата та ҫутӑрах пулӗҫ. Ҫакна тума энерги перекетлен лапамсем пулӑшӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗмпе 9000 яхӑн ҫутӑ хунарне ҫӗнетмелле. Халӗ ӗҫсем Ленин районӗнче пыраҫҫӗ. Ҫутӑ ыйтӑвӗ Ленин районӗнче пурӑнакансене самай пӑшӑрхантарнӑ, уйрӑмах кӗркуннехи-хӗллехи кӗске кунсенче. Тӗттӗмре ҫӳреме кичем те, хӑрушӑ та пулнине палӑртаҫҫӗ ҫынсем. Ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме те кансӗр. Урама хӑйсем тӗллӗн кӑларма та шикленӳллӗ. Ҫутӑ хунарӗсене ҫӗнетессине пӗлсен тем пекех савӑнтӑмӑр теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Малтан ҫак тӳремлӗхре питӗ тӗттӗм пулнӑ, питӗ ну, хитре мар пулнӑ. Вот. А хальхи вӑхӑтра вот ҫутӑсем лартаҫҫӗ, янкӑр ҫутӑсем. Вӗсем пире питӗ килӗшет, аван вӗсем. Ҫутӑна перекетлет тата вот ҫак ҫӗнӗ ҫутӑсем. А киввисем вӗсем нумайтарах ҫутӑ ҫиет. Вот, ҫавӑнпа та пире питӗ лайӑх, что патшалӑхра ҫавӑн пек аталану кӗртнишӗн эпир савӑнатпӑр. Энерги перекетлекен лампӑсем ахальлипе танлаштарсан ҫутӑрах кӑна мар, перекетлӗрех те. Ҫакна тӗпе хурса хулари мӗн пур хунара ылмаштарма палӑртнӑ. «Горсвет» пӗрлешӳ пӗтӗмпе Шупашкарти урамсемпе картишсенчи 32 пин ҫутӑ юпине пӑхса тӑрать. Энерги перекетлеме май паракан ҫутӑ хунарӗсене темиҫе тапхӑрпа вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла кӑҫал 9 пинӗшне ҫӗнетӗҫ. Хальлӗхе ӗҫсен 75 процентне пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Палӑртни планпа килӗшӳллӗн малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.